Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà, Màkó lèga 3 tut 22 ciq kèní 30 ciq vdùng taqkèní tá lúnshìlv́m í daqe. Màmvng cv́ng kaq luò we kùngà vzv̀mí Kristu nø bø̀ngshv̀ng lúngì lùng svng mòngkà shvrarìí shá bǿà kvt vkàngpè taq màmvng cv́ng koqkv́m dvchøp lúngì rvt wegǿ Satan kùngà vzv̀m kèní vsvng rì taqø dvchøp we cv́ngrì kaq svng dvshv̀rò we íe wa shø̀ne. Wekvt vkàngpè Yesuí angmaq vbǿnshì nø rv̄lshì lùng svng mvdøng mvmvn we shá bǿà kvt kàshvbúng mvshǿl kèní vtv̀ngòe. Angmaq yv́ng kèní rv̄lshì lùng nø pvlacè tvrà svng vgv́mò we mvrà, gvrayí chutna mvlún we mvrà í dvng tøpnì tøpra shø̀nòe. Wervt angwà mvbø̀nrì mvdv́m døngmvnlv́m rvzaq we mvbø̀nrì nvng vhǿm vdura dvgvp dvdvm nø kàrvtlv́m tvlē nø døngmvn lùng svng mv̀ng lá dvzaqshì lúnlv́m rvt mvbø̀n yalùng kèní nøngmaqí cv̀nshì lúnìe. Angò mvbø̀nrì svng shvlá wa màshashaq mvdv̀m shvlē kèní wa shǿnshì lùng nø vsvng tiq gǿò dvgùng svng dvró sháò pà dø wegǿ kaq svng shøl we øp we shànshér pvlacè kaq svng gø tiq mvlv́n we mvrà bǿnsháòe. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchvng ma rørø̀cè kàci rvt we mví dø vyáshì taq sórí døngmvn lùng svng mv̀ng lá lúnlv́m rvt vjv̀ng laqyà shvlárì svng mv̀ng shøpshì gv̀lshì laq lúnì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazøn lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ng nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kvm vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwa. Kvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá tiqkvt shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø gòròmshé vzø̀m v́m nø vjú lúnshì we dang taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng maq gòròmshé svng nøngmaqí kvnyúng kvnyv̀ng angpv̀npv̀n køt v́m mì we taq zá ngì nø v́m mì we íe. Gòròmshé svng sóí jò v́m mì dø vzø̀m gø wà v́m mì we íe. Wedø wà v́m mì we rvtø̀ taq gòròmshé nø angshø̀ng zà vngà rvt vzø̀m v́mlv́m nø gvzá rvzaq we íe. Wedø ínìgø vduk rvgaq tiqshérø nø zv́ng v́m mìe. Pàwalv́m wani gòròmshé svng vzø̀m v́m vdu we ang dangdang v̄le. Wedø gòròmshé svng vzø̀m v́m mì kvt shiqshv̀nlv́m dang nvng ceng nø vjú vl we paqzí dvkø̀mlv́m íe. Nv̀mlat tiqpv̀n nø dvtdu pyv̀sí gvzà vbá rvt íe. Gòròmshé nø dvtdu cv́njøn pyv̀sí cì gvzà vbáe wa nø bø̀ngte we v́mpà køt kúng taq lv́ngshì we tiqpv̀n íe. Gòròmshé taqkèní dvtdu cv́njøn pyv̀sí gvzà vbá rvt nø shø̀ì nvng góng vdòng taq vl dvjù dvjà rì svng vgá ma we íe. We dvtdu pyv̀sí rvt gìnca nvng nvrø̀m vjv́ng vna záyv̀ng natashè jv́màyé pyv́tna záyv̀ng yv̄ng we shiqshv̀nlv́m dang svng màtù mvbø̀nlv́m vgá ma ra we íe. Vrá nø vzache snit jv́màchín wa we gòròmshé yv́ng vitamin dvt gvzà loqtv̀m we í rvt vzache snit shiqshv̀n dvzv́l nø puqwá nvng ceng shø̀nggv̀n dìlv́m dang mvn dvzv́l weí vza mvche mvbø̀nlv́m dvpvt vgá ma ràe. Wervtnø gv̀njvt we mvbø̀nlv́m ceyø vdùng rám shiqshv̀nlv́m dang svng tubum dvbvnga ràe. Vrá nø góng nònggùn vl we dang gòròmshé taq vitamin C gvzá vbá rvt góngsha nònggùn vl mvdv̀mø shvwi mùng dúí pyù uq anglø̀m té lúm lúnò rvt shvwi nònggùn zí lúnòe. Zø̀ng nø za we dang svng gø zǿm dvzá lò dø dvgá shaqhé shìlv́m tvrà taq shiqshv̀nlv́m nònggùn zí lúnòe. Sharø rì nònggùn kv́ng dvzv́l we gòròmshé taq calcium dvt gvzà loqtv̀m dø vbá rvt sharø rì svng gø té kv́ng dvzv́l weí sharø køn vna bø̀nlv́m dang svng gø vgv́m lúnòe. We mvdv̀mø sharø pàlv́m dang svng gø shvyúm maqàe. Vrá tiqpv̀n nø cizø̀ vna svng gø vgv́m ma ràe. Dvgá shvwiri svng gø vgv́m ma ràe. V́mpà v́m dá ngí dvgá chvng vnv́n shvwi vdòng zø̀l we dvt vhv́ngzì dang svng mvbø̀nlv́m svng gø vgv́m lúnòe. Vkvt dø shiqshv̀nlv́m vjú vl we mvdv̀mø gòròmshé svng vzø̀m v́m mì kvt calorie dvt zìdvng yúm dø shù we dang svng gø shvyúm lúnò rvt shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú zi we í rvt vsvng shvngbeí v́m aq vdu we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Vrá nø vpǿ we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòròmshé nø shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú vl we tiqpv̀n ínìgø gvzà nø v́m mvdaq pàwálv́m wani nvrø̀m vkvtshì we nv́nggøp vdòngø za nø shé we dang svng í dvzv́r ràe. Vdè yv́ng puqkè vna yoga vl nìnø gòròmshé vzø̀m v́m mvdaq we svng shá dvzv́r mvyǿ we íe. Vdèò góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt v́m aq nø zúmdv̀ng dø v́m aqlv́m wàì wang dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. dòng dvshá mvré vmv́n yv̀ngà. Gvray mvré zà nø lupungé, angcè jø̀ngkà dèdø pø̀ngà. Dvcì lvpat gønshaq èzø̀ng nø, shìdòng jø̀m kèní ngà svng dèzø̀ng bø̀ngà. Ngà tvlé wurgáng taqshì nø èchv̀ng we íe. Àng tiqdø rvgwà cønshø̀ng we íe. Ngà shvlòng gø kèní mv-íò. Àng cønshì rvt ngà cønshø̀nge. Gvray mvré zà nø lupungé, angcè jø̀ngkà dèdø pø̀ngà. Dvcì lvpat gønshaq èzø̀ng nø, shìdòng jø̀m kèní ngà svng dèzø̀ng bø̀ngà. Ngà tvlé wurgáng taqshì nø èchv̀ng we íe. Àng tiqdø rvgwà cønshø̀ng we íe. Ngà shvlòng gø kèní mv-íò. Àng cønshì rvt ngà cønshø̀nge. Ngà tvlé wurgáng taqshì nø èchv̀ng we íe. Àng tiqdø rvgwà cønshø̀ng we íe. Ngà shvlòng gø kèní mv-íò. Àng cønshì rvt ngà cønshø̀nge. Àng cønshì rvt ngà cønshø̀nge. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá Katolik shvngø̀mrérìò sháràrì dvtit tvle we tìu taq kèní pàmvrá wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mrérì noqngø̀m we mìsaq kaq gvp núng we rvtø̀ svmarérì vgō wv̄mshì we mvtú dv̀ng svng dvtit lelv́m ìe. Noqngø̀m we rvtø̀ mìsaq kaq gvp núng we rvtø̀ taq svmarérì vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m nø pv́n gvray svng vpǿ kūnggá we ang lvjø̄m ìe. Shv̀l we nvng cipshì we ang lvjø̄m gø ìe. Zìngbóí gø noqngø̀m we rvtø̀ mìsaq kaq gvp núng we rvtø̀ taq svmarérì vgō wv̄mshìlv́m dvkvm yv̀ngà. 1 Korintu 11 tut 4 ciq kèní 16 ciq yv́ng gø vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m svng dvtan yv̀ngà. 4 ciq kèní 5 ciq júrøt dvgvp mvíni kàdvdut kà shø̀n dvgvp ang vgō wv̀mshì we dvngàré kagǿ ínìgø ang vgō svng màpǿshì we íe. Vrá svmaré kagǿ ínìgø vjú røt dvgvp mvíni kàdvtut kà shø̀n dvgvp ang vgō mvwv̀mshì nìnø ang vgō svng màpǿshì we íe. Kadø íe wani wegǿ nø goqsuq dvchipshì we ó vbōnge. Shànshér we mìcà kàgvp lúngjv̀m mvdv̀mø gà lò we lúngshaq í we kàgvp oksvng gø cø̀mbv̀n móng í møqò nø wa gà lò we íe. Mushì nø pv́n gvray nvng kà shø̀nlv́m yv́ng høq daqà kvt cø̀mbv̀n móng í mv́ng dvkøqshìe wa nø bóngā 34 tut 35 ciq taq vrū yv̀ngà we yv̀ngshìe. Dvngàré rì nø vkàngpè tvlē rì í rvt nø dvngàré rì taqkení wa shvrúngshú wáshì daq we íe. Svmaré rì nø shvmishár í we shvngø̀mré mè tvlē íe. Rvcv́ng cèrì shvngbe nø shvngø̀mré rì taq shvngbe vbá we íe. Noqngø̀m we rvtø̀ svmaré rì pàzet í vgō wv̀mshì we nø pvlacè dang gvray kaq vp lúngshì we íe. Katolik shvngø̀mré rì ó shárà rì dvtit lè we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá.